Республикӑра халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара уйрӑммӑн илсен тӗрлӗ наци ҫыннисене пӗрлештерекен улттӑмӗш фестиваль иртрӗ. Уяв туслӑх ҫуртӗнче пулчӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркипе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Ир-ирех туслӑх ҫурчӗ юрӑ-ташӑпа тулчӗ. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче ку вырӑн тӗрлӗ наципе тӗн ҫыннисене пӗр ҫемьене чӑмӑртакан центр пулса тӑчӗ. Чӑвашсен йӑлипеле сумлӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫак вӑл пӗрлештерекен уяв. Кунта пирӗн хӗр чӑвашсем анчах мар, эпир чӑваш халӑхӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнатпӑр пулсан, пирӗн патра чӑвашсем анчах мар, вырӑсӗ, тутарӗ, мӑкши, ирҫи, индусӗсем, кунта узбекӗсем, туркменӗсем, чеченӗсем. Эпир пурте туслӑ пурӑнма тӑрӑшатпӑр, пӗр чӗлхепе калаҫма тӑрӑшатпӑр тенӗ пек. Юрлатпӑр, ташлатпӑр ҫак ҫуртра. Уява мӗнле пӗрлештеретпӗр? Уява эпир ҫакна тӑватпӑр, мӗншӗн тесен пӗрле пулнине, туслӑ пулнине палӑртас тесе. Фестивале хутшӑнакансем паха курав йӗркеленӗ. Унта ал ӑстисен пултарулӑхне, наци апат-ҫимӗҫне кӑтартнӑ. Узбексен сӗтелӗ ҫинче, сӑмахран, савӑт-сапа куҫа илӗртрӗ. Палестинӑпа Туркменистан ҫыннисен тумтирӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Чӑвашсем уйрӑмах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Тӗрӗ-эреш, тӗрлӗ ҫи-пуҫ, юр-вар, мӗн кӑна ҫук кунта. Паянхи кун вӑл мӗнле сӑнарлать? Хамӑр тӑван ҫӗршыва юратнине ытларах кӑтартатпӑр-ха ӗнтӗ. Пурте пӗрмаях пире Николай Федорович Угасов та, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ мӗнле калать? Пӗрлӗхре вӑй тет. Ҫав вӑйра пирӗн малалла ҫав пек талпӑнса пурӑнасчӗ. Пурне те ҫав пек телей сунасчӗ, сывлӑхлӑ пурте пултӑр. Пӗтӗм наци вӑйӗ пӗрле пухӑнса, пӗрле пулса, мирлӗ тӳпе айӗнче пӗрле пулса, малалла вӑйланса, харӑс вӑйлӑ утӑмсемпе утса пырар. Тӗрлӗ наци тата конфесси хастарӗсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин председателӗ Лев Кураков ертсе пычӗ. Калаҫӑва пуҫарнӑ май вӑл республикӑри пур халӑха хӑйне евӗрлӗхне упрама майсем туса панине палӑртрӗ. Кашнине вӑл мӗнле наци ҫынни пулнине пӑхмасӑр пурӑнма тата аталанма тивӗҫлӗ условисем туса парасси влаҫӑн тӗп тивӗҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Хуласенче кӑна мар, ялсенче те ку ӗҫ-пуҫ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Чӑваш Енре 205 фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Ҫавӑн пекех куҫса ҫӳрекен 25 ФАП ӗҫлет. Культура ҫурчӗсене, библиотекӑсене хӑтлӑлатма 500 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех 2020 ҫулта мӗнпур музыка шкулне ҫӗнетмелле, вӗсене инструментсемпе тивӗҫтермелле. Сӑмах чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки те пычӗ. Анлӑ ӗҫ-пуҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Юбилее халалласа Крымпа Севастопольте чӑваш культурин кунӗсем иртрӗҫ. Кӗҫех уявсем Самарпа Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенче, Пушкӑртпа Тутарстанра, Беларуҫ Республикисенче пулмалла. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне халалласа тӗп хулара ҫавӑн пекех митинг-концерт йӗркелерӗҫ. Унта 5000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.